Nagaland monduk aro ekdam alarming situation ekta olai ase. According to Health and Family Welfare Department Nagaland, over 2000 dengue cases to report hui ase as on 26 October 2023. 933 dengue cases to Mon district ekla laga ase 27 October laga Nagaland post hisab te. Sabi hospital de room nai patient karne varanda de hi sob inega medication inega loi ase treatment. Parking lot to saishe gule bi fully occupied ase idu patient loi gena aha laga gari khan ase hospital bitor de kiman space ase sob occupied kuri gena ase bishi every household de bemar na thaka manu nai 3 jun 4 jun 2 jun aru kunba khor de to sob manu enega bemar hoigena ase district administration khan ba bi tai khan sanitization bi kurise hole bi reduce nohoy bemar itu 2023 laga summer do pura inegala bemar bachai ase tu varanda de ase sob manu inega ward bithor ekla nohigena varanda de bi bed arrange kurigena ina kuri ase overcrowded hui jaise KPPB bra 4 lakhs donate kurise civil hospital monde aru 1 lakh to Rafa hospital de tai khan ba kuise akito to 400 plus inega loi thagise holibi itia do free blood test kuribo itu puisa khatam noha tak koigena symptom of dengue the sabi high fever severe headache rash intense pain behind your eyes nausea or vomiting muscle joint bones pain dizziness rapid pulse etc aro pet pekhabo aro vomit kuribo aro khun olabo latrine khan gram de aro nose nak te khun olabo aro tukpa restless hoy itu sob sign ase amni itu dengue bemar ho laga আজিকালি হাwa pani phal nai itu karne sob manu hushiyar ba thakibi aro Mon district karne ekdam special prayer loi dibi pratna de madad kur dibi aro parishe like share and subscribe kur dibi thank you for watching